My ogbonge people, una welcome to my station. Na me, una sister AB World Entertainment, na im dey report this matter give una so. This matter wey I dey report give una na about this small pikin wey una see for here. Na just 7 years old kpere na the small pikin dey. The small pikin dey with im grandmama, my people. Ah, if una see wetin im grandmama use the eye take see, eh. Sometimes we dey always dey talk say na people wey dey under house help, wey dey under people wey dey help dem, na dem only dem dey wicked. Even your own blood fit wicked you, my people. If dem fit wicked you, how can person grandmama dey use this pikin take dey do okpo business, my country people? Im grandma dey use am do okpo business. 1,000 naira. Ah, Chineke God imo, arụ eme. This small omo wey una see for here so, na just 7 years. See, na im grandmama na una dey see for here so. Im grandma dey give am to all these boys wey una dey see for here. Make dem dey vandalize am. See as grandmama come wicked reach, na be this one. She come get evil mind reach. I don first talk am say, if your pikin no dey with you, na ogomadia e dey. E dey under eru, you understand? Ọmọ ọ̀dọ̀ ló ń ṣe, ọmọ ọ̀dọ̀ ni. The pikin dey do house help. Now, now they don catch the woman now. Say, how can you dey use your own grand pikin take dey do okpo work? Pikin get pikin, 7 years. Ah, mama, you too do. Na only God na go fit forgive this granny wey una see for here so. My country people, una welcome back to my station. Abeg, if today na be the very first time una just dey come across this video, or you first dey watch, you never subscribe, abeg, after you just watch this video, help me subscribe and also on your notification bell, so that anytime wey I take upload, you will be the first person to be notified that I just uploaded a new video. By doing so, God bless you. To my new subscriber, you all are welcome to this wonderful platform, and to my returning subscriber, may God Almighty bless you all for me in the mighty name of Jesus. Amen. My people, when I come across this video, I shock, I shed tears. I say, ah, people even dey talk say children wey dey under their madam, wey dem go bring come from village, say dem dey suffer dem. This one now, no be say im dey under person now, no be say na under, no, na house help o, my people, make una dey hear my voice o. Na im grandmama, na im just carry do this something wey una dey see for here. E go granny. Na im do am this something so. How can you do this kind something to your own grand pikin? Which kind wickedness be this one? Be which kind suffer head be this one? Wetin, that is, which kind suffer the woman come dey suffer when you come put this kind small pikin for this kind palaba? My people, the thing shock me when I see this news for social media. The news just dey trend up and down. I first dey tell una, mothers and mothers, fathers, make una dey born the one wey una fit take care of. Abeg, because a lot of suffer, suffer too much for inside this world. Imagine now, this one na person grandmama o, no be say na even house help o. Dey born the one wey you fit take care of. Okay, they give am to grandmama now, say, "Grandmama, okay, you no get anybody wey dey assist you. Take this my pikin, make dey assist you." If grandma turn am, make dey do okpo for am. Ah! Some people are too wicked. Some people, they are so wicked. Imagine the kind men wey still dey go after this omo. Ah, if I say make I curse you, eh, your 14 generation go hear am for body. But I just leave Idajo for God. I leave you. I just pray make you dey that kirikiri for 850 years. Na only that curse na I curse you. Sorry, 8,050 years, no be 800. 800 na yesterday na. 8,500 years na you go dey for that kirikiri for Alagbon. For you to open eye, you no condemn this act, say, "Ah, wetin this old mama dey do this small omo," say e no good. You carry your kokoro, you come say na this small omo na you wan put am for im body. My people, abeg, make una gather here. Make we discuss about this matter. Make all the women come cry, come outside, come put a stop. I first talk am for one of my videos, say, If I happens to be a governor, or my relative become governor or president for that country called Nigeria, hey, we go put law. The law wey we go put na im be say, if you born more than three or four, na life imprisonment. Na life imprisonment. You understand? You go go life imprisonment, go sit down for there. Because this nonsense have to stop in Nigeria. It's getting too much. When me dey grow dey come, I stay with my granny. This kind thing no happen. Which kind hungry come dey worry the granny? Why you no go use yourself? You no see one Yoruba woman. I dey always dey use that woman, that poor woman, because she no dey do the work again. But they say, winana winana me accident. Na the work wey you dey work, now you forget accident. Now if something resembles something, they dey use am take dey make parable. Make that woman no vex say I dey always dey use her matter take dey make parable. The woman see say her children dey suffer. Say money no dey to take care of them. She carry her ID go outside. She dey collect 500 naira from all this sugar daddy hand. You understand? See as the woman be, your own grand pikin wey dey, ah, no. I sure say this woman na WW. I sure say this woman na senior mummies of the night and that guy. Because I no see any grandmama wey go fit do this kind thing to im own pikin. Hey, wonder shall never end for Nigeria. Na different different news na dem just dey hear every blessed day. Different different news. Oh my God. Person give you say, ah, hold my pikin for me o. May in case if you dey hungry, e go help you fetch water, e go help you sweep. Make you no dey lonely. Now you come turn your own grand pikin to this kind, ah, mama. Mama, you don old. Both your bone, your kidney and your liver. You know where they go tie am put? Because if I give you that judge now, say, God forgive me, say I dey judge you, but the thing pain me, you understand? So now make me no wan curse you. Now make me no wan curse this woman, because this matter get it, that is very touching. This woman supposed to get like 1 million years for Kirikiri, 1 million. Na just small, you understand? 1 million. So as I talk am, e kidney, e liver, e bone, e teeth, they will chain all of them. They need to chain am because, ah, the something get as e dey do me for body, e get as e dey do me. Abeg, make una no dey give una granny pikin again o, my people. Make una use this one take open eye o. Na grandmother don change o, everywhere for Nigeria. Everybody wan build skyscraper. Everybody wan build skyscraper. Imagine a woman of 80 years wan still build skyscraper. Who you wan leave the property for? Why this woman no work when her mate dey work that time? Why she no fetch money when her mate dey fetch money? Na this year now you wan come take fetch money. Na person pikin you wan come take fetch money. Why you no fetch money that very time? When your bone was still strong, when you dey kakaraka, kikikpa, why you no fetch money? Why you no marry Dangote? And you no see Papa Dangote for there, abi na Buhari? You know that time wey Buhari first be president, you no see am for there, make you marry am. Or you come carry all your pepper body put for that small pikin body. Una don damage everything wey dey that small pikin body now. Una don damage am. This woman, dem no need to carry am go court o. Just call am come outside, tell am wetin she wan hear, put am for that place, put am for that Kirikiri. Just write one badge, put for im front, tell am say na 1 million, 1 million na you give am, 1 million years na you give am. Because this one na bad thing, bad thing. I've never heard of this one before. Whether I've never heard of this one, me I no go speak English wey I no fit write for ground. I never heard of this one. See the English wey this woman make me dey speak now. Eh, dede. See the English wey this old woman dey make me dey speak. If they say me I spell am, I no fit spell am. I never heard of this one before. My first time to hear this kind Arunweme something. Abeg, I dey beg una. Make una comot hand for crime. I know say countryside hard, but you fit use yourself to do the okpo business, no problem. No be say person pikin, your own grand pikin, ah, e no good, eh? E no good. This one na open eye to people wey go dey give their pikin to their mama. Say, come take. I know say no be all granny dey like this o, because me, I stay with my own granny. No be all granny dey like this. No be all granny get this kind heart. You understand? So na advice na I just bring for una. If you know say you want make you build a skyscraper as you young, hustle hard. Hustle hard, my people. No be say when you come old, you come dey look for who you want to do ogun owo. No. Who you want to do money ritual. No. Because this one na ogun owo, na this one na money ritual. How you go carry your own grand pikin wey dey your custody, wey dey your hand, take do this kind thing? If dem come tell you say, see wetin dey happen, mama, you no go feel the cool gbagba say you wan go fight the person wey do this kind thing to your pikin. Talk less of say na you come dey do, ah, ó mà ṣe o. Yoruba people say ó mà ṣe o, 'cause once dem don open ó mà ṣe mouth, you no fit close again. Ó mà ṣe, eh? Abiyamọ, abeg make una come outside, make una come condemn this act. If you know say you be mother, come outside. If you know say you be grandmother, make una line up for here. All grandmother, make una come talk put for this matter. Abeg, make una share this video, go give all granny for this world. Make dem see this video wey AB World do concerning this woman. She no do am well at all, at all. She no do am well at all, at all. Make all the granny wey dey house come outside, make dem come condemn this act wey this old woman do. She no do am well at all. This is not how a mother should behave. You wey dey pity for say, ah, you need wetin dem dey call am o. You need a small pikin wey go dey stay with you. At the end, you turn this your grand pikin to this kind act. Dey very, very bad. I no blame the granny o. Na the mama wey born the pikin wey go give the pikin to im mother or to, there's either the woman or the man na I blame. You understand? 'Cause if to say you fit born the one wey you fit take care of, this kind thing for no happen to your own pikin. E for no happen. My people, I no go too dwell on this video. Make I leave una, make una watch the full video. But na Igbo dem take talk. If you no dey hear Igbo, ask Igbo friend, make dem explain the part give you. How this woman take, wetin she do to this im own grand pikin, whether e good or not. Make all mothers, make dem come do rally put. Say anybody born pass four for that Nigeria, say na wahala for am. Make dem do rally. And secondly, make dem no dey give their pikin. Those people wey dey village, make dem stand down to their ear. 'Cause all those ones, most of them no go school. Make dem do rally. Make dem no dey born pass four. Make dem no dey give their pikin to anybody again. Because pikin wey no dey under your nose, na house help to another person. Na house help. So na here I for leave this video. We go see for another video wey no go too tey. I remain una humble sister, AB World Entertainment. Bye everyone. Choose. Ime na shop ya, ọ na-eyuzu m. Ọ na-eyuzu gị otu ole? Ọ na-eyuzu m. Kedu ihe ọ na-eme gị bụ iyuzu gị? Kedu otu o si eyuzu gị? Ọ na-ewere amụ ya tie m n'ike. Ọ na-ewere amụ ya tie gị n'ike? Ee. Brother nọ? Ee? Ee. Ugboro ole ka o megoro gị? Every day, every day. Every day, every day. And mma gị anụ ama? Mma, grandmother gị ma? Emetụghị ya aka. Ma ị na-emetụ ya aka, madam. Hapụ ya ka o kwuo okwu eso. M na-apịa gị ya na. Ya na grandmother gị ama kwa ya? Yeah. Ọ ma na ọ na-eme ya. Yeah. Kedu nke isi na ọ ya mma gị 15 ka o yuzuche gị? Ma ọrụ m mere egwu egwu. Ya mbọsị o yuzu gị ya? Nya. Nya. Ka ebe mma gị nọ? Mma mụta gị ka ebe ọ nọ? Ọ nọ Lagos. Ọ nọ Lagos. Grandmother gị wee were gị na-eme ihe dị mma. Madam, yeah, you be a Calabar man. You're a Calabar man. What is your name? My name is Miracle. Eh? Miracle. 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 You see what this young girl is saying? How old are you? 7 years. Eh? 7 years old. 7 years old. Kedu ihe ka ebe ke ai, ụwa dị egwu. Well, ọ ka unu wee fụ na ọ dị CSO Ogbuagu na-ekwu. Anyị ma arrest her yesterday. This little girl ka anyị jidere, sị na grandmother ya na-use ya as sex slave. Nwoke use ya kwụọ 1,500. Then this young man ka anyị arrest. Arrest na this young man na-emolest ya sexually every time. Ọzọ na-ele mmanya n'akụkụ ya. Ọ ga-ewefu n'ụwa, ụwa emebigo. Ụwa anyị nọ n'ime ya na n'iyi. Bye bye.